Завітай кольору руженця святого, єдина надію чоловіка грішного. Завітай без змази лілію, матко руженцова, завітай без змази лілію, матко руженцова, Марію. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczен pod Pońskim Pilatem, ukrzyżowan, umarł pogrzebem, wstąpił do nieba, wstąpił do piekieł, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciało zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenia, ale nas zbaw od złego. Amen. Prosimy o przemnożenie wiary, nadziei, miłości i zaufania. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryjo, bez zmazy pierworodnej poczęta. Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O mój Jezu, Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. tajemnica pierwsza radosna, zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. Ojcze nasz, który jest w niebie, święcień imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachuj nasze grzechy. Tajemnica druga radosna. Nawiedzenie świętej Elżbiety. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiен owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiен owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiен owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiен owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maria bez mazy pierworodna poczęta, Ty za nami, który się do Ciebie uciekał. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowywaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica trzecia radosna, narodzenie Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryja bez zmazy pierworodnej poczęta, o mój Jezu, przebacz nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica czwarta radosna. Ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni Bogu Ojcu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święte imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryja bez mazy pierworodnej poczęta. O mój Jezu, przebacz nam nasz grzech. Zachowaj nas pokoju. Таємниця 5 радосна, odnalezienia Pana Jezusa w świątyni Jerusalimskiej. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, придь крólestwo Твое, бонь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Здравась Мария, ласки пълна, Пан с Тобой, благословена Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравась Мария, ласки пълна, Пан с Тобой, благословена Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравась Мария, ласки пълна, Пан с Тобой, благословена Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравась Мария, ласки пълна, Пан с Тобой, благословена Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравась Мария, ласки пълна, Пан с Тобой, благословена Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравась Мария, ласки пълна, Пан с Тобой, благословена Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравась Мария, ласки пълна, Пан с Тобой, благословена Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравась Мария, ласки пълна, Пан с Тобой, благословена Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравась Мария, ласки пълна, Пан с Тобой, благословена Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравась Мария, ласки пълна, Пан с Тобой, благословена Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сынові и Духові Святому. О Марія без мази первородної почента.
О mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. We wszystkich intencjach Ojca Świętego, pod Twoje obrony uciekamy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich zgromadzonych, parafian, wszystkich pielgrzymów, którzy przybyli do nas. Bardzo serdecznie witam wszystkich, którzy łączycie się w ten piękny wieczór jesienno-zimowy. No już zima powoli będzie do nas przychodzić i dzisiejsza noc trochę zimniejsza i jutrzejsza noc troszeczkę jeszcze bardziej zimniejsza, także bardzo cieszymy się, że też nas nie zawaliło śniegiem, jak jeden kursowy powiedział: "Это ты на нас все наслал, у нас тут буря, все замело, занесло". Не, говорю, но мы молились просто, чтобы у нас не замело, а вы, говорю, как не молились, то мате, то цемате, ведь текст жену. Сегодня продолжаем, тоже начнем нарушение целомудрия. Мы находимся у 6 заповеди. Первый пунктик: мужчину и женщину сотворил их. Второй пунктик был призвание целомудрия. И эти подпунктики, которые тоже очень важны, как целостность личности, как полнота самоотдачи, как разные виды целомудрия, и мы говорили об этом на прошлой неделе перед праздниками. А сегодня есть нарушение целомудрия, как и разные заповеди,
есть нарушение, только чтобы в правильном этом было понимании, не зауженном, да, понимании. Поэтому сегодня начнем, завтра, если Бог позволит, продолжим о нарушениях. Похоть, вожделение есть неупорядоченное желание или неумеренность эротических удовольствий. Сексуальное удовлетворение является моральным беззаконием, когда к нему стремятся ради него самого, вне целей продолжения рода и единения, вне целей продолжения рода и единения. Иногда также, мы можем услышать вот эти слова такие, которые также могут сводиться к этому. То, что мы говорили на прошлой неделе, пару дней назад даже, это было, по-моему, на празднике, что теряется вот эта жертвенность, что всегда идет в паре с любовью и остается пожить в свое удовольствие. Под мастурбацией следует понимать сознательное возбуждение половых органов с целью получения эротического наслаждения, как учительство церкви вместе с неизменной традицией, так и моральное чувство верующих утверждают без колебаний, что мастурбация – акт безусловно и серьезно беззаконный. Каковы бы ни были мотивы использования сексуальных возможностей вне нормальных супружеских отношений, противоречат их предназначению. Поиск сексуального наслаждения осуществляется здесь вне сексуальных отношений, требуемых нравственным законом, реализующих в контексте настоящей любови и во всей полноте их значения взаимный дар себя и продолжение человеческого рода. Это есть цитата с декларации. Чтобы вынести справедливое суждение о моральной ответственности конкретных личностей и упорядочить пастырскую деятельность, надо принимать во внимание эмоциональную незрелость, силу привычек, состояние страха или другие психические и социальные факторы, смягчающие или совсем снимающие моральную вину. Блуд – это плотская связь между свободными мужчиной и женщиной вне брачного союза. Он грубо нарушает достоинство личности и сексуальности человека, естественно, предназначенной для супружеского блага, а также для рождения и воспитания детей. Кроме того, он становится тяжким соблазном, когда речь идет о развращении молодых. И есть еще несколько этих пунктиков. Я еще раз повторяю, как Бог позволит, продолжим уже в завтрашнем дне. И это тот же вопрос, который, бывает часто как-то занедбаны, как-то часто упущенный, потому что мы уже много раз говорили о том, что о сексуальном развитии человека или о нарушениях против Божьего, так можем сказать, правильного сексуального развития, но не говорится как-то в костелах, это есть вот это табу такое, а как говорить, нету, может быть, тоже каких-то специалистов, которые бы подтвердили это, связанное с не только моральной, как мы сейчас слышали, точкой зрения и жизни человека, а также с психологического пункта. Хотя есть иногда в разных странах также и реколлекции, и конференции посвящаются, и поэтому много есть таких неправильностей или пониманий, или ошибок. Я уже вам говорил, что в одной большой приходе, когда говорил конференция, это не была проповедь, а была конференция, и коснулась что-то о сексе. И я спросил, как и алкоголь, помните, и другие вещи. Я иногда спрашиваю, это хорошо или плохо? И спросил, где было около 1000 человек тогда участвовало. Я говорю, а секс это хорошо или плохо? И все сидели как мумии вообще, без никаких эмоций, без никаких выражений лица. То есть так вообще меня не слышали, не видели. Я повторил вопрос в микрофон. И опять никакого сдвига. В конце концов я спросил, а в Гродно вообще секс существует или нет? И тогда уже чуть-чуть
но как бы было такое шевеление. Но и поэтому вот это все, что исходит от Бога, все прекрасно, но мы знаем, что право на секс для христиан дает право на секс, это венчание, это жизнь в союзе, о котором мы также сейчас слышали, и не только сейчас, на прошлой неделе, в союзе мужчины и женщины, чтобы об этом помнить. Вśród nocy ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Cóż, kochani, witam bardzo serdecznie jeszcze, kto dołączył się do przeżywania dzisiejszej Eucharystii. Dzisiaj, jak widzimy, chociaż jest kilka intencji mszy świętej, ja zapowiem, w której ja modlę się. Msza święta składkowa za zmarłych, tak jak każdy poniedziałek, natomiast w białym kolorze, ponieważ przeżywamy 5. dzień w oktawie Narodzenia Pańskiego. I ja polecam miłosierdziu Bożemu i wypraszam radość nieba dla świętej pamięci zmarłych Franciszka Klimczuk, w 3. rocznica po jej śmierci, świętej pamięci Józef Kudryk, świętej pamięci Tadeusz Kudryk, o radość nieba dla nich. Prosimy za duszę zmarłych Aleksander. Może na chwilę usiądźcie, dobrze, żeby tego, bo trochę tych imion jest. Za duszę zmarłych Aleksander, Stanisława, Jadwiga, Bronisława, Katerina, Janina, Władimir i zmarłych z ich rodzin. Za duszę zmarłych Janusz, Henryk, Wacława, Konstantin, Anna, Евгений, Елена, Michał, Надежда, Wera, Aleksiej. За душу умерших Болеславу, 22-я годовщина после смерти Казимира, 4 года, Владиславу, 15 лет, Генрика, Константина, Ядвигу, Бернарда и всех умерших семьи Подрез, за Устина, Шилько, 21 год после смерти, за умерших семьи Павлович, София, 20 лет по смерти, Анна Денисевич, Регина Атока, Ирина
Кушкунова, Шумель Леокадия, Данута Журко, Деменко Людмила, Александр Косила, Лещенко Евгения. Prosimy Boga o radość nieba. Dla zmarłych Albina w 30 lat po śmierci i zmarłych z rodziny Langier i Zarichta. O radość nieba dla zmarłych Janina, Antoni, Ambroszko. O Boże miłosierdzie i przebaczenie grzechów dla zmarłego Wiktora Szarkiewicz, 29 dzień po śmierci. Za umierszych Silko Wiktora, 3 miesiące. За родных и близких из семей Силко, Гордей, Мелешка и Горячка. За змарлых Эдвард, Юзефа, Савко, Эдвард, Ирена, Стасюкевич. За упокой душ змарлых Тересы, Ивана, Виктора, Иосифа, Марии, Мальвины, Каспера, Антония, Czesławy, Ивана, Марии, Виктора. O dar nieba dla duszy zmarłego Wiktora w 8 miesięcy po śmierci. O radość nieba dla świętej pamięci Walentyna Jeremicz, 5 miesięcy po śmierci. Józef, 25. rocznica po jego śmierci. Iwan, 19 miesięcy po jego śmierci. Modlimy się i powierzamy Bogu tych zmarłych, za których wy, drodzy bracia i siostry, którzy łączycie się z nami, prosicie o dar modlitwy, aby mogli razem ze wszystkimi świętymi wielbić Boga tam na ziemi. Bardzo serdecznie też w naszej wspólnocie, jak już zapowiadał ksiądz Wiktor, bardzo serdecznie witamy dzisiaj i również też zapowie intencję, w której dzisiaj modli się w tej mszy świętej. Dziękuję serdecznie księże kanoniku, dziekanie dekanatu wolkowskiego, kustoszu sanktuarium, w którym już tak gromadzimy się, przeżywając oktawę uroczystości Bożego Narodzenia, tą wielką tajemnicę naszej wiary przeżywamy, że tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Prześwięte koncelebrowane, ksiądz proboszcz modli się w tych intencjach za zmarłych, polecając Bożemu miłosierdziu. Wypraszamy dla nich niebo, życie wieczne, by narodzili się do Królestwa Niebieskiego i cieszyli się życiem wiecznym w niebie. Ja polecam, jak już zapowiadałem, intencje wszystkie Karolinki, bratanicy właśnie, która dzisiaj przeżywa dzień swoich urodzin, jubileuszowy dzień, bo to właśnie urodziła się w roku jubileuszowym 2000, przyszła na świat w rodzinie myśluką Eleonory, mojej bratowej świętej pamięci brata Kazimierza. Kolejne dziecko, bo pierwszy brat Romek, starszy trochę, ale właśnie dzisiaj, kiedy przeżywamy rok jubileuszowy, świątyni jubileuszowej, ma możliwość uzyskać łaski, podziękować Bogu, więc ofiaruję mszę świętą dziękczynną za 25 lat życia i proszę, żeby spełniała się w jej życiu, jak i dotychczas najświętsza wola Boża. Niech rodzice, którzy przekazali życie, mama z nieba towarzyszy świętej pamięci Leonora, właśnie brat Kazimierz, którzy pomagają właśnie na różne sposoby, i brat Romek, nie? Ale właśnie, która modli się razem z mamą moją, którą też się opiekuję, za co jestem bardzo wdzięczny. My jako rodzina jesteśmy, że zawsze, jak nazywamy, nawet jak takie pogotowie przybywa Karolina właśnie. Śpieszy z pomocą na różne sposoby. Dlatego dziękczynną mszę świętą ofiaruję za otrzymane łaski, za przeżyte lata, żeby nadal w Twoim życiu, Karolinka, to właśnie towarzyszyło Ci Boże błogosławieństwo w służbie ludziom, którym służysz jako pielęgniarka. Wszyscy bardzo pozytywnie odbierają właśnie, bo sam wiem, to miałem zaszczyt, kiedy w tym roku mama leżała w tym szpitalu, na zakończenie pobytu poprosił zawiadowczy poświęcić chirurgiczne oddzielenie. I właśnie tego dokonałem i wszyscy z takim szacunkiem mówią, że właśnie cieszą się, że jest właśnie Karolina, która jest bardzo odpowiedzialna pielęgniarką i służy z radością ludziom, zawsze z uśmiechem. I takich potrzeba dzisiaj lekarzy, pielęgniarek. Niech Ci towarzyszy Boże błogosławieństwo w służbie ludziom i Panu Bogu, który Ci błogosławi. Niech Matka Boża i Rosiańska, święty Józef przy boku, którego modlisz się, niech Ci wypraszają potrzebne łaski, by każdego dnia, doświadczając ludzkiej życzliwości, doświadczyła od Boga potrzebnych łask i najświętsza wola Boża w Twoim życiu nadal się realizowała. Przepraszam za taką długą intencję, ale właśnie każdy z nas niech wzbudzi intencję, z czym przychodzimy na tę mszę świętą, pełni ufności i wiary, że zostaniemy wysłuchani. A teraz przeprośmy Pana Boga za wszystkie swoje niewierności, za to wszystko, co było niemile Panu Bogu, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć tę przynajświętszą ofiarę oraz wiarą i pokorą w niej uczestniczyli.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Chwalimy Cię, Błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Jezu Chryste, Jezu Chryste. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, Panie Boga Ojca. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Amen. Módlmy się.
Wszechmogący, proszyleś ciemności świata przez przyjście Chrystusa, który jest prawdziwą światłością. Wejrzyj na nas z dobrocią i spraw, abyśmy godnie wysławiali wspaniałą tajemnicę narodzenia Twojego jedynego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostola. Najmilsi, potem poznajemy, że znamy Jezusa, jeżeli zachowujemy Jego przykazania. Kto mówi znam Go, a nie zachowuje Jego przykazań, ten jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Kto zaś zachowuje Jego naukę, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. Potem właśnie poznajemy, że jesteśmy w Nim. Kto twierdzi, że w Nim trwa, powinien również sam postępować tak, jak On postępował. Umiłowani, nie piszę do was o nowym przykazaniu, ale o przykazaniu istniejącym od dawna, które mieliście od samego początku. Tym dawnym przykazaniem jest nauka, którąście słyszeli, a jednak piszę wam o nowym przykazaniu, które prawdziwe jest w nim i w was, ponieważ ciemności ustępują, a świeci już prawdziwa światłość. Kto twierdzi, że żyje w światłości, a nienawidzi brata swego, dotąd jeszcze jest w ciemności. Kto miluje swego brata, ten trwa w światłości i nie może się potknąć. Kto zaś twojego brata nienawidzi, żyje w ciemności i działa w ciemności i nie wie, dokąd dąży, ponieważ ciemności dotknęły ślepotą jego oczy. Oto Słowo Boże. Nie boi się mnie, niechaj się radują. Nie boi się mnie, niechaj się radują. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Nie boi się mnie, niechaj się radują. Każdego dnia głoście Jego zbawienie, głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie cuda pośród wszystkich ludów. Nie boi się mnie, niechaj się radują. Pan stworzył niebiosa, przed Nim kroczą majestat i piękno, potęga i blask w Jego przybytku. Nie boi się, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Światło na oświecenie pogan i chwała ludu Twego Izraela.
z wami. Słowo Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby Go przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim: każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synagarlic albo 2 młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek prawy i pobożny. Wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za natchnieniem więc Ducha przyszedł do świątyni, a gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, On wziął je w objęcie, błogosławił Boga i mówił: teraz, o władco, pozwól odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A Twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Oto słowo Pańskie. Tak już jest, że kolejny dzień oktawy. Akurat wczoraj była niedziela pańska, ale wczoraj, gdyby już na drugi rok albo w zeszłym roku, to akurat to był Dzień Świętych Młodzianków, kiedy Kościół wspomina tych wszystkich, którzy oddali życie za Chrystusa, pierwszych męczenników za Chrystusa. A dzisiaj również słyszymy Słowo Boże, które ukazuje nam bardzo ważne, chciało się powiedzieć elementy, ale to nie są jakieś elementy, ale bardzo ważne w naszym życiu, to co jest bardzo ważne w naszym życiu. I ukazuje też postać świętego człowieka, otwartego na Ducha Świętego, imieniem Symeon. I słyszymy i w tym pierwszym czytaniu, i w drugim czytaniu te takie możliwości. Jak wiemy, że już człowiek, ten Symeon, o którym wspominam, już był nie młodzieńczych lat, jemu było nie 18 lat, nie 25 już lat dla tego Symeona, a on już był w podeszłym wieku. I tak już jest, że w podeszłym wieku ludzie, nie wszyscy, ale czasami bywają, że już coraz gorzej słyszą, coraz gorzej widzą. Nie wszyscy, ale tak bywa, zdarza się tak. Ale jeszcze, jak my wiemy, u człowieka nie są tylko te uszy fizyczne, które my mamy, i nie te oczy, które tutaj tak patrzymy jedni na drugich, ale jeszcze są i uszy, i oczy serca. I kiedy słyszymy o tym wzroku, o tym przebywaniu do tego, żeby widzieć, nie tylko potrzebne są zdrowe oczy, ale jeszcze potrzebne jest światło. Także i gdy chodzi o te oczy naszego serca. Nie tylko mieć oczy, im oczy otwarte, oczy trzeźwe, jak to też słyszymy czasem, ale też potrzeba jest światło. Jakie światło? Na pewno ci prożektora, chociaż bardzo, bardzo mocno świecące, w tym nie pomogą. Potrzeba jest światło Ducha Świętego. I bardzo często i bardzo wiele o tym mówimy.
Kiedy mówimy o dzieciach, kiedy mówimy o wychowaniu, kiedy mówimy o modlitwie dla dzieci, dla młodzieży, dla już osób dorosłych, jeszcze kiedyś, ja już wspominał kilkakrotnie, ojciec Rufus mówił, jeżeli nie wiesz, o co modlić się, a tak bywa często, o coś prosimy dla siebie albo dla swoich bliźnich, jeżeli nie wiesz, o co modlić się albo jak modlić się, to zawsze jest coś, o co możesz молиться, попадая в десятку. Никогда не будет никакой ошибки. Kiedy będziesz modlić się o światło Ducha Świętego, o światło Ducha Świętego, żeby, jak to nie tak dawno, z parę miesięcy temu, czytaliśmy w katechizmie i słyszeliśmy takie słowa o tym, żeby poznawać, czym jest nadzieja mojego powołania. Jeszcze parę dni temu, kiedy słyszeliśmy o narodzinach świętego Jana Chrzciciela, my pamiętamy te zdziwienie tych wszystkich, których najpierw radowali się, później dziwili się, a później strach padł na nich. Pamiętamy te 3 состояния, o których my wspominali. Dlaczego? Wszyscy zadawali pytanie, kim będzie to dziecię? Kim będzie to dziecię? I ja myślę, że też te słowa, które odnosili się w Biblii do świętego Jana, też można odnosić i do tych dzieci, których przynoszą ochrzcić, tych dzieci, którzy przychodzą na świat, tych dzieci, którzy idą do przedszkola, w szkole i tak dalej. Kim będzie to dziecię? I dlatego też dzisiaj słyszymy znów o tym naszym powołaniu. Bezwzględnie ile mamy lat, jeszcze raz powtarzam, czy ktoś jest dzieckiem, jak tutaj są przedstawiciele tych, którzy są na kanikułach teraz, którzy uczą się w szkole, albo to już jest młoda panna, 25-letnia, albo ktoś już, jak my czytaliśmy, pamiętacie, da? Ktoś już stał żoną albo mężem. No też, co znaczy być mężem, co znaczy być żoną, albo później ciocia, свекровь tam i tak dalej, babuszka, dzieduszka. Jakie sprawy ja jestem powołany teraz załatwiać, za co ja mam być odpowiedzialny? Bardzo ważnie, żeby przebywać w świetle, jak my często też powtarzamy, w prawidłowym świetle. Bo my możemy sprosić u Google'a, my możemy sprosić, teraz jest все больше, становится też popularny искусственный интеллект, i czasami można usłyszeć nawet takie trochę smutnowate takie wiadomości, że kiedy współbracie, kapłani już, jest nowoczesność, tak już jest, że teraz nie wiem jak tam ksiądz Wiktor w Odelsku, nie wiem, może nosi z sobą jeszcze tam w kościele brewierz, nie wiem czy nosi czy nie. No, czasami nosi, tak? A już teraz, wiecie, już nowoczesność, już nosić, no i z różnych powodów. Brewierz trzeba szukać. Tutaj jedna zakładka, tutaj druga, w szczególny sposób Adwent i Boże Narodzenie, tutaj trzecie, wierstać, все. Po drugie to, że już w moim starszym wieku, kiedy światła na przykład brakuje, to wszystko to zawsze z brewiarza, trudno, trzeba gdzieś, żeby dobre oświetlenie było, wszystko. A tutaj już ta nowoczesność, chociaż teraz to stanowiится normą. Ksiądz Jan Reczek tylko mówił, że kiedy już brewierz odczyta się, tylko patrzajcie, żeby nie ucałować, mówi ten telefon, bo tak bywa jak księga Ewangelii, czy co my calujemy i także w brewiarzu jak jest też pewne rzeczy, ale też taka jest nowoczesność, że ja mogę, kiedy przygotowuję się do na przykład jakiejś konferencji albo może do głoszenia kazania, już ja nie korzystam z Pisma Świętego, bo po co? Ja mogę sprosić u kogo? У интеллекта искусственного, и он может очень прекрасно приготовить казание.
Также люди później скажут: ой, как это ksiądz красиво сказал, как хорошо все уложено, все так это самое, без никаких ошибок, bez niczego. I dlatego jak postępować? Te wszystkie ja mówię, jak jest dzieckiem ktoś, jak postępować, dopóki jestem dzieckiem, staję się młodym, staję się mężem i tak dalej, te wszystkie, ale my jesteśmy powołani po to, jeżeli chcemy oczywiście, jeżeli wierzymy, wyznajemy wiarę, że Bóg dał nam życie, to wtedy pytać u Boga, jak mam postępować, jak mam żyć, dokąd zmierzać, jaki jest cel postępowania mojego, dokąd ja zmierzam, jaki jest sens życia. I dalej te wybory, te setki, tysięcy wyborów, które nam towarzyszą codziennie. Może być какие-то, да, мелочные, такие бытовые, co mam założyć, jakie buty założyć. No i tak już jest, że Duch Święty może podpowiedzieć, a ile soli wsypać do zupy. Ja już nie знаю, какой будет вкусовой этот самый аппетит у мужа, na przykład, да, ale Duch Święty wie już, czym jest, czym będzie też. I On może podpowiedzieć. I czasami tak bywa. Jeszcze parę dni temu akurat słyszał też, jak tam говорят, nie wiem, пословица о двух хозяйках на кухне. Что-то говорят такое, czy nie, да? No i w jednej rodzince też mama była i była córka. I akurat szykowali się do świąt i tego samego przygotowanie były, wszystko, все. I córka mówi: mama, ja już посолила картошку, уже не соли. А мама говорит: о, так я еще раньше посолила картошку, а что ты еще раз посолила картошку? No все, хана, все, koniec kolacji uroczystej będzie, no все, teraz zepsuto, jak to bez kartoszki, no все. A później goście zaczęli tego próbować i nie wiedząc o tym, i сказали: вау, какая вкусная картошка, это какой-то сорт, наверное, или что, to jest, wiecie jak to, no akurat byłoby niedosolone i все. Dlatego to jest to światło Ducha Świętego w różnych sytuacjach. Ja mógłby też wiele opowiadać tych różnych takich sytuacji. Nie możesz przypisać to swojemu какому-то, nie знаю, poznaniu, swojemu opytu i tak dalej, tylko Duchowi Świętemu. Dlatego dzisiaj ta postać, która jest ukazana, można o tym wiele jeszcze mówić, ale czas bardzo szybko, chociaż trawa nie rośnie, ale czas szybko mija. I to jest ta postać, która ukazuje dzisiaj dla nas, nieważne jaki wiek. On może już słabo widział i słabo słyszał fizycznie, ale on był otwarty na światło Ducha Świętego. On miał прекрасny słuch, kiedy słyszał Boga. I dzisiaj on dzieli się z Maryją i Józefem. On rozpoznał Jezusa. Tyle dzieci przynoszono do świątyni w Jerozolimie, żeby ofiarować Panu. Ale wśród tych mnóstwo dzieci on rozpoznał Jezusa, tak jak Jan Chrzciciel rozpoznał Jezusa Chrystusa. Oto jest Baranek Boży. Właśnie ten jest przeznaczony na upadek i powstanie wielu. I dalej zapowiada, jest to poznanie przyszłości, jest to zapowiedź dla Maryi, a Twój miecz, a Twoją duszę miecz przeniknie. I dlatego to jest ten obraz przebywania w świetle. I między innymi już tak można w domu sobie jeszcze przeczytać, to jest pierwszy list świętego Jana, 2 rozdział Jana, o którym wspominaliśmy też parę dni temu, który jest nazwany apostolem miłości i dlatego słyszymy, wszystko jest zakrepione, wszystkie wypowiedzi, zdania, słowa przeplatają się z tym słowem miłość. Po tym poznajemy, że znamy Jezusa. Po czym? Jeżeli zachowujemy Jego przykazania. Tak już jest, że różnego rodzaju te obrazki takie są i parę tygodni temu ja aż nawet tak zatrzymał się, powtórzył. Myślę, co tam имеется w виду, że takie dwie drogi. Jedna droga jest z nadpisem, to w internecie było, jedna droga z nadpisem ja wierzę w Boga, a druga taka droga ja upawaju na Boga. I kiedyś jeszcze ojciec Rufus mówił, co to znaczy wiara. O tym, że ja tak dodumываюсь, że Bóg istnieje, no i co z tego. I właśnie po tej drodze ja wierzę w Boga i jest ogromna толпа ludzi szła.
A po tej drodze ja upawaju, Panie, Ty weź mnie za rękę i Ty prowadź mnie. Ja chcę kroczyć za Tobą, za Twoim Słowem. My w tych dniach mówiliśmy, kiedy Słowo staje się moim życiem, a to jest trudne. To jest czasem bardzo trudno. I o takiej bardzo trudnej też rzeczy, między innymi, dzisiaj mówi Słowo Boże, dzieląc się z nami święty Jan. Jeżeli ktoś twierdzi, że żyje w światłości, jeżeli ktoś twierdzi, a nienawidzi brata swego, dotąd jeszcze jest w ciemnościach. My wiele mówiliśmy, Adwent przede wszystkim pragnie uzdrowić relacje międzyosobowe. Kto zaś swojego brata nienawidzi, żyje w ciemności i działa w ciemności i nie wie, dokąd dąży. I tak już jest, że to miejsce, jak już wspomniałem, też nawiedzają pielgrzymy zawsze i kiedy siadamy tutaj na tą ławeczku, czasami tam wyrzekają się z różnych niefajnych rzeczy, czasami spowiadają się z różnych grzechów też swoich, o tym już wiele mówiłem, z których jeszcze nigdy nie spowiadali się, ale иногда бывает так, że такое jest чувство, ja mówię, ja nie widzę jakichś obrazów, Bóg nie obdarzył tym takim darem, ale jest какое-то чувство, что все есть, но чего-то не хватает. I потом tak słowa za słowa zaczepiaемся, bo każda modlitwa powierzam Jezusowi. Ja mówię, a что-нибудь możesz сказать о своем детстве? И тогда вдруг всплывает картина. Человек говорит, я не хочу туда возвращаться. Я не хочу туда возвращаться. Kiedy my, nie касайся, nie dotragiwajся моего плеча, czy tamtego, wiecie, jak иногда tak по плечу, пару miesięcy temu было, подхода, человек, не касайся. Я говорю, что такое случилось? А мне тут вырезали какую-то там ерундовую, болячку вырезали. Значит, не касайся, значит, болит. Jeżeli nie хочу возвращаться в детство, значит, что-то там болит, coś nieuzdrowione. A почему nieuzdrowione? I дальше идет разговор. Okazuje się, jest ktoś, kto mocno zranił w dzieciństwie. I задает этот очень простой вопрос. А ты простил? Простила? No i widzisz, to как раз этого nie хватает. Dlatego też dzisiaj prosimy o ten dar jedności, dar miłości, dar przebaczenia, a do tego potrzebna jest Boża łaska. Do Boga naszego Ojca w niebie zanieśmy nasze prośby i błagania za cały Kościół Chrystusowy. Prosimy dobrego Boga o jedność i miłość wśród chrześcijan dzisiaj, żeby byli tym światłem i przebywali w świetle. Ciebie prosimy o pokój na świecie, za te różne dyskusje i rozmowy, które toczą się w różnych zakątkach świata. Prosimy, aby zaprzestano mordowanie ludzi, żeby był szacunek do życia człowieka. Ciebie prosimy. Błagamy dobrego Boga za ludzi, którzy może jeszcze żyją też w nienawiści za swoimi najbliższymi, w rodzinach, we wspólnotach, w pracy, po sąsiedztwu. Błagamy dobrego Boga o laskę uzdrowienia tych relacji i Ciebie prosimy. Błagamy dla wszystkich, którzy dziękują za dar życia, jak dzisiaj jubilatkę. Niech dobry Bóg zawsze oświeca, żeby Karolina mogła zawsze rozpoznawać drogę Bożego powołania i realizować to powołanie Boże w swoim życiu. Ciebie prosimy. Powierzamy Bożemu miłosierdziu naszych zmarłych, aby dobry Bóg przyjął ich do radości nieba. Ciebie prosimy. I nas samych. Błagamy dobrego Boga, żebyśmy zawsze trwali w świetle, byli tymi dziećmi światłości. Ciebie prosimy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta porodziła Syna.
Módlmy się wspólnie, bracia i siostry, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Zon Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, składamy Tobie dary od Ciebie pochodzące na eucharystyczną ofiarę, której dokonuje się święta wymiana. Przyjmij je łaskawie i daj nam siebie samego w Twoim Synu, który żyje i króluje na wieki wieków. Pan z Wami. Górem serca dzięki składajmy Panu Bogu naszemu, godny i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, albowiem przez tajemnicę wcielonego Słowa zajaśniał oczom naszej duszy nowy blask Twojej światłości, abyśmy poznając Boga w widzialnej postaci, zostali przezeń porwani do umilowania rzeczy niewidzialnych. Dlatego niebo i ziemię z uwielbieniem śpiewają Tobie pieśń nową i my ze wszystkimi zastępami aniołów wysławiamy Ciebie razem z nimi, wolając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełny cud i ziemia chwały Twojej. Hosana na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosana na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień, którym Najświętsza Maryja Dziewica wydala na świat Zbawiciela. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechu. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię,
Zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Ojcem Pio, świętym Franciszkiem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi. Dlatego pełni wdzięczności ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przy Twoim narodzeniu aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Ulejże Jezu.
Módlmy się. Prosimy Cię, Wszechmogący Boże, spraw, aby moc Najświętszego Sakramentu nieustannie podtrzymywała nasze życie przez Chrystusa Pana naszego. Święty Michale Archanielie, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Niego Bóg poskromi, pokornie błagamy, a Ty, Książę zastępów niebieskich, mocą Bożą strąć do piekla szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie. Amen. O uzyskanie odpustu zupełnego możemy ofiarować za siebie albo za kogoś ze zmarłych. Pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, i na wieki wieków. Amen. Bardzo serdecznie dziękuję dla księdza Wiktora za przewodniczenie dzisiaj liturgii i cieszę się, że odwiedza nas. Niech dobry Bóg błogosławi w duszpasterskiej pracy nie tylko swojej parafii, ale także żeby czuwał nad dekanatem Grodno-Zachód, wszelkich łask Bożych, też już w tym nadchodzącym 2026 roku. Najserdeczniejsze życzenie dla jubilatki dzisiejszego dnia, Karoliny. Niech to światło Ducha Świętego i dary Ducha Świętego towarzyszą. I dziękuję dla wszystkich Was, kochani, za to spotkanie eucharystyczne, dla Was obecnych w świątyni i dla Was oczywiście obecnych, którzy łączyliście się z nami w ten piękny wieczór. No i zachowajmy ostrożność. Tak widział, że piaskiem posypują drogi, dlatego też może będzie trochę ślisko, kiedy mróz tak będzie brać się, ale na pewno będzie też i sucho, i mroźno, i pięknie. Do spotkania w jutrzejszy poranek, jak Bóg pozwoli, w świątyni. Miłego wieczoru. Bóg zapłać wszystkim za dar wspólnej modlitwy, dla księdza proboszcza, za to, że mogę być właśnie po raz kolejny. Jak wiecie, chętnie by przyjeżdżałby częściej, ale obowiązki nie pozwalają, nawet i dzisiaj trzeba było znaleźć zastępstwo, ale ja zawsze przybywam z radością, bo kiedy Was widzę, to też cieszę się, że dajecie piękne świadectwo wiary, że przychodzicie tutaj do Pana Jezusa, by umacniać wiarę, by prosić o dary Ducha Świętego, tak jak dzisiaj ksiądz proboszcz pięknie podzielił się Słowem Bożym. Dziękujemy za to światło. I niech tam ta modlitwa nam zawsze codziennie nawet towarzyszy. Duchu Święty przyjdź, niech wiara zagości, niech miłość zagości, niech pokój zagości w nas i wokół nas. Bądźmy apostolami pokoju, bo nie za długo pierwszy dzień Nowego Roku to będzie Światowy Dzień Modlitw o Pokój, którego brakuje w różnych częściach świata, a może często i w nas, w naszych rodzinach, miejscach pracy i w nas samych. Dlatego niech Pan Jezus, który przychodzi na ten świat, by nas zbawić, niech na nowo obdarzy Was potrzebnymi łaskami Waszej rodziny. Niech te święta, kiedy przeżywamy oktawę uroczystości Bożego Narodzenia, na nowo nas przybliżą do Jezusa, który przyszedł, by nam powiedzieć, że właśnie nas kocha, że Bóg jest miłością. Niech święta rodzina ma Was w swojej opiece i nad Waszymi rodzinami czuwa. Właśnie dla Karolinki chciałbym złożyć jeszcze raz najserdeczniejsze życzenie, bo jak prosiłem w czasie mszy świętej, dary Ducha Świętego, spełnienie się woli Bożej i nadal by każdego dnia czuła się młoda, nie wygląda, jak wiecie, na swoje lata, jak każdy z nas, nie? Ale pamiętam, dzisiaj przypominałem i mówiłem w domu, powtórzę jeszcze raz, wiele z Was pamięta ją i ksiądz proboszcz, kiedy przyszedł do Rosji. Ja już byłem wtedy klerykiem, gdzie to właśnie, czy diakonem, jak przyjeżdżałem, ale właśnie raczej jeszcze klerykiem, ale już w seminarium pracowałem, częściej bywałem. Jak ona tutaj w ławkach, jak te dzieci przychodzą tutaj do ołtarza, pokój przekazuje, to ona po kościele ze świętej pamięci Weroniką przychodziła babcią nam przy święty prawie codziennie, tutaj modliła się, nie? I właśnie, i tak przekazywała pokój i tak jakoś wstydziła się mnie, jak ja przychodziłem, chowała się, szła tutaj koło zakrysty i tak dalej. Uciekałem, Karolinka, chodź, co nie bój się też, rodziną jesteśmy.
No i tak to jest właśnie. Dziękuję, że mnie pomaga też na różne sposoby w Odelsku i tutaj śpieszy z pomocą dla mamy, dla babci, nie? I niech nadal towarzyszy Boże błogosławieństwo i takie wyjątkowe właśnie błogosławieństwo otrzymuje dzisiaj. Ojciec Święty Leon XIV z okazji Roku Świętego 25 całym sercem udziela apostolskiego błogosławieństwa Karolinie Myśluk, wzywając przedstawiennictwo Matki Najświętszej obfitości łask i darów Bożych, by z sercem i umysłem ufnie patrzącym w przyszłość nieustannie podtrzymywać w świecie płomień nadziei. Podpisane, dobrze, że na czas przyszło, w Watykanie 10 listopada 25 roku. Pozwolę zakończyć tutaj uroczystym błogosławieństwem, ale jeszcze raz zawierzmy nas samych Najświętszej Rodzinie z Nazaretu, kończący się rok 2025, rok jubileuszowy, rok łaski, nadchodzący rok dla nas zawsze nieznany, ale jak mówił święty Augustyn chyba, to co było, zostawmy to Bożemu miłosierdziu, to co nas czeka, zawierzmy Bożej opatrzności, a przeżywajmy każdy dzień Bożej miłości. I niech temu towarzyszy Boże błogosławieństwo. Księże proboszczu, też postaram się być w styczniu, bo ksiądz proboszcz będzie wcześniej, co prawda jeszcze nie jubileuszową datą, za rok właśnie, jak Bóg pozwoli, razem, trochę mała różnica, ale już teraz zapowiadam znowu, jak Bóg pozwoli, nad koniec stycznia chciałby przyjechać, bo brat starszy, Mieciu, będzie miał Mieczysław 60 lat i też modlić się w rodzinnej parafii. Wszystkich was otaczam pokorną modlitwą, zapewniam. Dziękuję za życzliwość dla księdza proboszcza i dla wszystkich was. Więc łączmy się duchowo w modlitwie. Niech nam wszystkim towarzyszy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Bóg nieskończenie dobry przez wcielenie swojego Syna rozproszył ciemności świata i przez Jego narodzenie napełnił światem ten najświętszy dzień. Niech oddali od was ciemności grzechu i oświeci wasze serce światłem łaski. Bóg, który posłał aniołów, aby zwiastowali pasterzom wesolą nowinę, niech napełni wasze dusze swoją radością i uczyni was głosicielami Ewangelii. Bóg, który przez wcielenie swojego Syna związał ziemię z niebem, niech wam udzieli daru pokoju i swojej miłości, abyście się stali uczestnikami społeczności świętych w niebie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Korzystając tylko z okazji, pozdrawiam wszystkich przyjaciół, rodaków i rodziny, którzy duchowo łączą się, bo mówili, że będą też duchowo uczestniczyli w tej mszy świętej. Bóg zapłać i pozdrawiam was. Wszystkiego dobrego na nadchodzący nowy rok.